Osanobua, tohanmwa rhunmwuda ekhọe ọmwa mu ẹtin yan ruẹn. Vbe ẹmwata, aghọn ghi fuẹn ruẹn, ẹ i ma ya ru gue emwa, rhunmwuda izozo I na te do la gberra. Isẹ. Ebe ne ọ huanrẹn Matiu uhunmwu 6, uviẹn 2, ghe emwi ne Osa khare. Ẹre ọba ni ọre a na khama emwa ne ọ rre obọ irẹn wẹẹ, ẹmwata, ẹmwata, I tama uwa, vbene uwẹ na ru ẹse ne ọmwa vbe he ne ẹmwẹ ne ọ kherhe sẹ vbe uhunmwu otọ agbọn, mẹ ne Osa ne Ọghodua wẹ ruẹ da. Ẹhẹn, iye ọghe Osanobua vbe ẹmwẹ ọnrẹn o, isẹ. Ọmwa kpataki ne Osa gha lo ẹre uwẹ khin. Ọmwa kpataki ne Osa gha lo ẹre uwẹ khin. Te Osanobua lo ọmwa. Ọmwa ẹre Osanobua lo. Ọ vbe lo ẹho, ọ vbe lo amẹ, ọ vbe lo ovẹn, sokpan ọmwa ne agbọn ẹre irẹn wa lo. Ẹre ọ rhie ima ya agbọn ba ne irẹn miẹn eke na lo ima. Osa ma ima ne ima rẹn ọnrẹn, wẹ ẹmwẹ ọnrẹn vbe ga vbe agbọn na, kevbe wẹ ne ima deba ẹre gha rrọọ ẹdẹdẹmwẹdẹ vbe agbọn nọkpa. Ọmwa kpataki ne Osa gha lo ẹre uwẹ khin. Wẹ ghẹ ro ọghe ọmwa vbe ọ gha fiangbe uwẹ, wẹ gha vbe gha fiangbe ọghe ọmwa vbe he. Vbene uwẹ gualọ iyobọ ọghe ọmwa vbe he, erriọ ọmwa vbe gha vbe gualọ iyobọ ọghe uwẹ. Ebe ne ọ huanrẹn, ọ rhie mama wẹ a miẹn emwi ne Osa lo, ọ sẹtin lo uwu ẹhoho guan, ọ sẹtin lo uwu ovẹn guan, ọ sẹtin lo ọghe uki guan. Ẹghẹ nẹdẹ, Osanobua keghi lo avbe akhasẹ ya guan. Ẹghẹ nẹdẹ, Osanobua na vbe lo avbe ọba vbe ya guan. Ẹghẹ nẹdẹ, ọ na vbe lo avbe ekhaẹmwẹ vbe ya guan. Ẹghẹ na, Osanobua ye vbe guan, sokpan ima i kakabọ họn. Emwa ni bun hẹn igiẹn ne ọ maa nẹ ọghe ebe ne ọ huanrẹn na ya wa ẹsu, wa ẹsu, wa ẹsu, wa ẹsu. Emwi ne iran ghi ho ne iran họn, ọre ọghe ne ẹhoho tae, ne ovẹn tae, ne uwẹ tae, ne uwẹ ru vbe ọghe Osanobua. Ọmwa kpataki ne Osa lo ẹre uwẹ khin. Vbene agbọn na ye, iran ghe ima ni ya ye Osa, iran ghe odẹ ne ima lele. Deghẹ ẹmwẹ ne ima ta vbe unu vbe odẹ ne ima lele, de ọghe ọkpa nọ. Uyinmwẹ mwa kevbe eyayi ne ima yayi, deghẹ ọre ne ọ huanrẹn, de ọkpa nọ, de ne ọ gba nọ. Ẹdẹ nẹ, arhuẹneva na wa ru emwi ne ọ wa so miẹn vbe odaro mwẹ, rhunmwuda ehọ o. Ne okaro, arhuẹn ọkpa na ru emwi ne ọ wa sẹ mwẹ uyẹnmwẹ ne ọ gha fiangbe ne imẹ mwẹ. I keghi gha rrie owa ughebo ne a na ya mu ihẹ kpa ne gie ọmwa vbe he. I ghi sẹ evba, I na wa mu ẹkpẹtin ne I ya viọ ebe viọ emwi ya sẹ evba, I na wa mu ẹre ye otọ. Ẹghẹ nẹdẹ ya ye evba, I tobọ mwẹ gbalọ ẹre, gbalọ ẹre, gbalọ ẹre, gbalọ ẹre, gbalọ ẹre, khuẹnkhuẹn, I ke do mu ye uwan, iran ke do mu kpa mwẹ. Mẹ wa sẹ evba ẹdẹ nẹ, okhuo ọkpa na wa la rre, evba na winna, ọ na wa la rre, ọ wa miẹn mwẹ emwi ni, ọ wa tobọ ẹre mu ye eke ne a mu ẹre yi, ọ wa dẹgbe rrie uho, ọ na wa ya siọnrẹn, ọ na wa si ẹko gbe, ọ na tae, ọ na gbae, ọ na ye keghere. Ye, I na wa ghẹ okhuo na na wẹ, uwẹ so, emwi ne imẹ fuẹn emwa na, vbe a rrie emwa na, rrie emwa na, I ma dẹ fuẹn na. Ọ na wẹ ọse. Ne ukpogieva, mẹ wa la eke ne a na winna, eke ma na winna. I wa la, I wa miẹn ọmwa ọkpa ne ima gba winna, ọ wa ladian, ọ wa mu ọkpẹn evbare, ọ wa mu ọkpẹn evbare, ọ wa mu mwẹ. Ọ na rhie ibare, ọmwa ọkpa ne ẹ i mwẹ owa mwẹ odẹ, ne ọ ghi zozo khian ne ọ rhie ibare, ọ na wa mu ọkpẹn ni evbare, ne ọ wa wa na wa mu nẹ. Hi, ẹmwẹ na wa kie obọ rre, ẹmwata. Ọmwa ne Osanobua gha lo ẹre okhuo ni khin. Ọmwa ne Osanobua gha lo ẹre okhuo ne ọ kẹre khin. Wẹ vbe gha re ọmwa kpataki ne Osanobua gha lo. Ẹ i mobọ ẹmwẹ ne wẹ ta vbe unu a ghi kha, uyinmwẹ wẹ ne ọ lele ẹmwẹ ne u ta a ghi kha. Ẹ i mobọ iyokha ne ọ ta na wẹ nẹdẹ nẹdẹ a ghi kha, ne uwẹ gha sẹtin ru ẹdẹnẹrẹ a ghi kha. U na erhunmwu ne ọ yan mwẹ Osanobua. Uwẹ ọmwa ne imẹ gha, ne uwẹ gha sẹtin lo ẹre imẹ khin, lahọ wo lo mwẹ ya ru iyobọ ya agbọn, lo mwẹ ya rhie iyobọ ya agbọn, lo mwẹ ya ru uyinmwẹ ne ọ ma, uyinmwẹ ne ọ gbae. Ẹdẹdẹmwẹdẹ na rho ruẹ khian, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ.